Voilà, musidɓe, assalamu alaikum. Min salmini on, muraadu moƴƴuru, min jarni on. Vous vous rappelez que assistance humanitaire d'urgence se trouve un peu partout en Guinée, notamment à Conakry, dans la capitale guinéenne. Donc, actuellement, nous sommes en séjour de travail à Conakry. On prend l'image, s'il te plaît. Nous sommes en séjour de travail à Conakry. Et actuellement où j'anime cette émission, je vous apprends que je suis à Donka. Et hiɗon anndi golle men ɗen ko waltagol miskinaaɓe e julɓe Allah ɓen fow. Haray baŋŋe ɗum ɗon, vous l'avez déjà noté, l'enfant. E haray oo ɗoo boobo, julɓe Allah buy woniino ko anndini lan fii situation kañum oo boobo ɗoo, yumma makko haray ko keynguuɓe. Woniino ko mi addana vidéo, woniino ko mi addana image ji buy ko fewti oo boobo. Kono on tini, non seulement meɗen mari occupation ji buy, haray golleeji ɗin tanaa o alaa no ɗuuɗiri men muraadu moƴƴuru. E kono non haray ɓay kadi mi yi'i mbodooji buy no circulde ka Facebook fii kañum boobo on, woniino ko mi yimɓe buy no lanndani mo SOS. Mini tigi tigi on ɓen ɗoo waawa ƴettude kañum boobo on, adda mo ka laptan ɓe ñawnda kañum boobo. Donc menen men kippiti e golleeji amen ɗin. Kono à ma grande surprise, ko mi yaltata jooni ka laptan, men fokkiti hootugo ɓay meɗen ari meɗen kippi nawnuɓe goo kadi. Men hii kañum o ɓe neneɓe ɗoo no jogitii boobo on, hiɓe darii telema ka laptan, ley ka laptan. Ɓe yii lan tun ɓe noddimmi. Ɓe inni ko boobo maɓɓe woni ko nawni, haray ko kamɓe iwri Kindiya. Min haray ko honɗun nawnini boobo on. Après, ɓe hollimmi wondema haray boobo on ko yitere mun nden ɓuuti haa woniri ni. Hari wo ɓe noddi lan haa min humpondira, min ko non woniri. Wonaa salaare mi wonno ko occupation ji ɗin ɗuuɗi. E hoore non ɗun ɗon, hari meɗen tangini yimɓe buy woni ko faalaa waltagol boobo on. Si tawi si ɓen ɗon wallitaaki, ɓe inni pour l'instant ɓe waawaali arde, ɓe hospitalisé ka laptan. Haray ɓe sooday woni lekki, ɓe waawa ndaara si ɓe waɗana ɓe pansement ji ɗin. Haray ko min e neene boobo on, ko ɗun woni ko min waddi. Haray non mi holli ɓe, min jooni ɓe waɗana ɓe SOS, ko honno woni ko siftorani ɓe fii argo ka laptan. Ɓe holli wondema haray ɓen ɗon jonnuɓe million 2, 2 millions. Ɓeni ko on 2 millions ɓe ardi Conakry. Wo e nder ɗin on 2 millions kadi, woni ko ɓe wuutori buuɗi goo no ton ɗe. Min ni ella wo alaa. Min ni kono menen ko mi woni ɗoo ni, haray de miɗen mari occupation ji moƴƴi, kono mi waawataa yiide boobo. Déjà hari ɓe sifanike lan fii makko, pour amen kadi ɓe fuɗɗike ñawnde boobo. Ɓay men ari men tawi boobo on ñawndaaka, men yii boobo, mi waawataa accude mo situation, hay so tawi woni men jogitaaki goɗɗum. Eh, excuse, on va marquer la pause. Donc haray ko non woniri musiɓɓe, haray tigi tigi on, kañum o boobo ɗoo, o ari, o naataali ka laptan parce que déjà hospitalisé ka laptan. Haray non ko batte ɗum ɗon mi lanndi kañum neneɓe woɓɓe ɗon. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatulah. No hayfi? Yettude Allah. Ko honto fottuɗen biro? Ko dambugal ley ga fottuɗen. Ɗo yaltude miɗo yaade naata. Awa, ɓay mi yii on non mi hiwri on. Min tan alaa toon ɓe ni, min ni ko ono in mari matuure inni ɗon yeeyi. Min ni ari min noddi on haa kono en humpondiraano innu ɗon ko non woni. Awa, on say ɓay mi haalani on ɗum. Innu ɗon ko on to mi, min ni ko menen ɓe iwi Kindiya. Inni jooni si min heɓii ko ƴetta men kadi ma. Min ni yimɓe ɓen no waɗde mi ka vidéoji ko non mi, hay gooto min heɓaali tawo mo min gollidi e mum. Innu ɗon ko on no mi ardi ga. Min ni a, min ni paykun amen ko jonni lan mbuuɗi e mi aru ga, mi waɗa ɗuma on, traitement on kene. Haa mi humpondira e yimɓe ɓen. Awa haray biro fii raɓɓinɗingol. On 2 millions mo jonnoɗon on tigi on inni on huutorii ɗin ɗon mbuuɗi ka? Mi waɗi examen, mi On waɗi examen on ɗo? Fii ɗum ɗo hari. Na. Na examen waɗɗon de. Ko si on hospitalisama ga, si examen waɗe. Eyo. Wona examen waɗɗon. Haray non e hoore ɗum ɗon kadi, ko ɗum waɗi si min on jonnan numéro paykun mun kun. Kun paykun jonni kun ɗon million 2 on, ko tawde mo woni ko mi noddi mo mi lanndi. Min ni, a, onon on addi goɗɗo ka laptan. Ɓee ɗoo ko yummiraaɓe ni. Ɓe anndaa fii piiji ɗin ga. Million 2 hospitalisata goɗɗo. Surtout système on ɗon donkaaɗo. Jooni non mi inni ɓe, e ko kamɓe numéro maɓɓe waɗanoo ka Facebook, inna ɓe, ɓe ɗaɓɓande on fii ko ñawndoɗon boobo on, ko hari ɓe jokka on. Ɓe inni wo jooni, kamɓe ko kamɓe ƴetti ɗin ɗon mbuuɗi jonni on fii haray addugol ɗin ɗon fii kadi on ar kadi gollon, on no aron ƴetton boobo addo ka laptan. Min ni wonaani piiji ɗi yahata ka laptan. Oui, on vient. Oui, oui, vas-y. Min ni jooni, min ni jooni, Ablaye, viens par là, s'il te plaît. Min ni jooni, haray yo jonnan numéro kañum sagata on. Jooni ko on sagata ñammi faala noddude ɗo. Kañum sagata on. Haray ko tawne mo men humpondiri. Ɓay toon tini ko fii boobo ni, si naano kan fii boobo, ko kamɓe duwano arde daro han boobo o ñawnde. Kamɓe ƴettuɓe ko waɗde collecte fii buuɗi fii ñawndugol boobo. Kono ɓay ɗum ɗo fof waɗaali, en waawataa accitude boobo on fof e mum ka yaasi ɗo. Hara on naataali ka laptaan, on inscrivaaki, boobo on fuɗɗaaki traitement makko. Jooni e hoore ɗum ɗon, naane men humpondirno e kañum gorko, tawnde mon ka. O inni jooni mi lanndii mo ko jelu buuɗi heɓi fii ñawndugol boobo. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Eyi, ko min Mariam Touré. Ko onon men noddi naane ka? Ah, ko min nodduɗo. Awa, haray on yaafoto taw alaa waɗde émission ni. Déjà, miɗo humpondirde e mooɗon, mi holta partenaire ɓe amen ɓen. Han fewndo ko mi tawi on ɗon fii ka boobo on ɗo ɗe. Naam. Parce que on tini ko fii boobo ni, si naano fii boobo ni kan, onon on immotono ɓay ko onon waɗi SOS boobo on, aron kippon boobo on ka laptaan. Awa jooni non, haray naane mi nodduno humpondirɗen. Mi holli on men yii neene boobo on ka yaasi, mo wondi e boom makko. Jooni ɓe inni lawoy ɓe jogitii million 2, e nder on million 2 woni ko ɓe huutori mbuuɗi ɗi ɓe jogitaaki ɗin ɗon fow takko maɓɓe ɗo. Min ni en laala. Mi noddi on humpondirɗen, in ɗon lan ko 7 millions 400 mille woni ko heɓuɗon fii boobo on ka. Na numéro mon on woni ka Facebook sakkitoɗon ko 07. 07, ah. Ko numéro mon on ɓe waɗi fii boobo on ka. Eh, ko numéro an woni on 07 non. Won non publié ɓe kadi waɗi numéro ji mum. Non, jooni en quelque sorte, yimɓe buy public, o wasi hari menen men ukko e nder programme o. Kono ɓay jooni onon on inni ko onon on, ko onon tun jonni ɓe mbuuɗi ka. Ko ɓee ɗo tun jonni on mbuuɗi ka. Jooni in non ko 7 millions, ko 7 millions 400 mille heɓuɗon fii boobo on ka. Na? Awa, jooni min ko ɗum mi, ko 7 millions 400 mille ɗo e nder on 7 millions 400 mille, on jonni neene boobo on 2 millions, ko ɗum ɓe iwri Kindiya ɓe ari Konakiri. 2 millions 300. Jooni, ɓay en yewti, min ni jooni wonaa yo on jogito mbuuɗi ɗon ko ɗin ɗon jonnoɗo ɓe, min ni naano laptaan yarte, on jototaako mbuuɗi ɗin Kindiya ton. Kamɓe ɓe ara ka laptaan on jonnoraaɓe mbuuɗi ɗin fow. Min ni jooni ɓay menen meɗen ka laptaan ka, menen mi waawataa accitude kundu o boobo no wayni surtout ɓe interpellé men. Kono ɓay déjà ɓe waɗani ɓe SOS, ko ma mbuuɗi heɓi ɗin, ɗi waawa hewtude men, men versa ka facturation, ɓe waawa fuɗɗa e traitement boobo. Na ɗum mi holli on? Awa e nder ɗum, min yon waɗu retrait mbuuɗi men hen ɗo mbuuɗi. Jooni waɗɗon dépôt ka numéro an mo 5 millions 140 mille ka. Awa. Jooni e nder on 5 millions 140 mille, e nawnaare kañum boobo on, en anndaa si ko million 10, si ko million 15, si ko million 20, si ko million 30, en anndaa. On faltike. Jooni non on million 5 ɗon, menen jooni on million 2 ko ɓe yummiraaɓe jogitii, men alaa memude e 100 francs e hoore majji. On faltike. Ko million 5 mo men hendi on ɗo, mi woni yaade ka facturation, menen yaade e maɓɓe. Men versa 5 millions on. Si men versi 5 millions on, fii yo ɓe ƴettan men boobo, ɓe jonna mo danki, ɓe fuɗɗo waɗde traitement boobo. Ɓe fuɗɗike waɗde traitement boobo on, examen ji goo no ton, si ka laptaan ngaa ɗi watte, ɓe waɗa e nder ɗin ɗon mbuuɗi. Ñaametee makko on ko ɗon iwata. Danki makko kin ko ɗon iwata. Si tawi non lekkeele goo kadi wonaa nder ton iwata. Si tawi woni ɗin ɗon alaa donka ga ma examen ji goo naa ga donka watte. Ɗin ɗon wonaa e nder ɗin ɗon mbuuɗi iwata. Ko maa ɓe nodda adduɓe ɓen boobo nga, on tigi yoɓa mbuuɗi ɗin fii yo examen ji goo waɗe hors hôpital. Circuit won ɗon ɗo ko circuit sattuɗo, sa anndaa fii mum, ça va pas être facile pour toi. On faltike, haray ko teddugal e mon ɗin non. Jooni haray ko anndingol julɓe Alla ɓen fow. O boobo ɗo, ko hannde menen men himo ka laptaan donka. Ko Kindiya o iwri, hari yimɓe buy yewti men fii makko. E hoore ko men yimo ko men tawi o waɗani ɓe SOS. Jooni menen men humpondiri e mon, men hendike million 5 iwruɗo e mooɗon. E nder on million 5, meɗen yaade men versa, men torooɓe ballal, ɓe wallito men, men fuɗɗo ñawndugol boobo on. Kala ko yanto e fii boobo, men ardata kadi men humpito boobo on. Jooni gila hannde, haray boobo o woni e konti mojobere amen nden, assistance humanitaire d'urgence. Men enregistré mo jooni à notre nom, e innde mojobere amen nden, ɓe fuɗɗanoo men traitement boobo. Kala ko yantoyi gaa, haray jooni men waaway humputude partenaire ɓe amen ɓen. Haray non an ka mo noddi on ton, fii on boobo ko yo humputuɓe hannde kadi, ko Mariama Touré e mojobere mun nden addi boobo on ka laptaan, inscrivi boobo on ka laptaan fii yo ɓe traitu boobo. En faltondiri? Awa. Haray ko sabu ɗum men noddiri on. Barka mo. Jooni on jaaraama buy. Barka. Jooni e on 5 millions mo addi, hiɗen yaade ka facturation. Ko ɗon ɗi woni verseede. On non 5 millions mo yi'oton, hino waawi lande ñallal gootal ka laptaan. Ma ñalle, ma balɗe ɗiɗi, ma balɗe tati. Ko woni si tawi woni men addi mo, men versi mo, tuma o ko men anndinti partenaire maɓɓe fii yo ɓe waaw waltagol e fii no boobo on ñawndora. Kono si tawi woni yimɓe ɓen ɗuuɗi yaltuɓe ɓen boobo ka Facebook uji, non seulement ɓe artita boobo on ka laptaan, sonja waɗay parce que déjà, haray, je sais même pas comment vous expliquer les choses. Donc, ce qui est plus urgent, c'est d'envoyer le petit d'abord là-bas. On fait le versement. On va envoyer, on va hospitaliser l'enfant. Donc, haray min mi naaga mi jooɗi, ko balɗe mi wonta Conakry. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo, venez ici. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo, e on no représente men, e tato ñan, représente men Conakry. Oo ɗoo ko Ummu innetee. Wonde no waawi wonde hara ko o arata, wonde kan no waawi wonde hara ko oo ɗoo woni arde. On faltike. Ko wondi on e dotterɓe ɓen gaa, ko si ɓe inni huunde kaari, noddon men ka téléphone, ko menen wa'ata yoddude e maɓɓe. Naa yo on wippito, naa yo on sonko, ko yo on kippu no boobo mon on ñawndo. Toroɗen Allah yo Allah ɓeydu aafiya on. On faltike gaa. Musidɓe, c'était pour vous donner ces détails. Piiji ɗi fof ko no Allah ñaawiri wo. Hari yimɓe buy noddi lan yo mi yaw Kindiya, min ɓe meɗen mari occupation ji. Kono no mi jippoyini, mi fotti e maɓɓe, boobo no wullude, boobo tino innde no weelaa, boobo on sellaa, hino ko keyngu, ɓe moodi maɓɓe feƴƴini. Tawi mi waawataa accugol ɓe on situation, mi nanga laawol. Ko ɗoo Allah woddiri yo min yiidu ka laptaan ɗon ka. Piiji ɗi fof koddiri Yalla. Ko ɗum onon gonɗini, o soñjoto ko hawri. Mi anndaa si on faltike. Parce que si en ndaari kadi wa neene men kilomètre 7 ma seere to, yimɓe boyni mari am ɓe noddino ma fii ɓe yummiraaɓe am ɓe ronki. Min ndi hari Allah araali. Ñande nden Allah ari nde wonaa ka laawol men fotti. Piiji ɗin fof koddiri Yalla. Jippi, jebbile e nder mbuuɗi ɗi men hendike million 5. Ko ɗin woni ko min waɗde versement fii yo ɓe fuɗɗo ñawndugol boobo. Ɗin non no waawi ñanndude e hannde e jemma ma janngo ma faɓɓi janngo. Ko min tori julɓe ɓen fof ko ɓe waltoro boobo fii Allah woti annabiijo men ñawnda boobo. Docteur ɓe walli men haray vraiment c'est notre souhait. Donc sans plus tarder, on va aller faire l'installation, pardon, la facturation pour l'enfant. Mesdames, Messieurs, c'est un travail qui est très dur, mais on dit Alhamdulillah. Prenez bien soin de vous. Bye.